wonim se nansen enema ekoso ewo boase no a ewuo do sopo epie ewo boase no enipa bebre na de sobo no ebo Captain Smart say Captain Smart ne ma eye YouTube fo no wo shom kutupa se wo mu nko Anglo fo na hwe na wo ne omo anase wo mu kwaje omo japade enam so a edi sa we ya baneso Captain baye be kan say sa video wa ya che enye nde video a che kra be 3 years ni a ndo makotwe ba ade abetale ne ho no we na former TV3 presenter Sandra Esinam waye adwuma hoda ohun se keka se captain na amasa ewuwo na ba na obetro ni post asese wadi Captain Smart ho ya pa se wotumi hye YouTube fo ewo oboase kutupa mo mutumi koye we mu ewo honom endre yi Captain Transe ewo no shows ne ne hada pado so popa ene ye kan said Exp0ses emu promo padia what the be akoye Sandra so was Sandra wo be come asem Captain Eka kan wano tum because time we adwuma o TV3 no wo pon adwuma wo kofi ba bia wo kohye no bra na bebo okura mane hey Captain wan hwa sister ni kro ne be kon ofie ma yentie Captain bra lam fa no nto eti wo do oboase a Anglo God for ya mambafo ni takumfo wo ye wudifo bisa won so betimi ya ade o mo ye Ghana no e was South Africa okay me say voice no this is the time okay take your land okay okay efise mafia say ensuo ni oboase there's nothing like ensuo bibia ye ko first okay ye call ye kane a me we da bu padis ni ma en wani sa fa so wato wure bo abafie baba ye could do oboase a ye call that was 2023 right yes ebushafo wo bie hotel in Suona okay black who color who said they won't see two Suoni din say am one TV away when you run so mafia oboase so na wubu no say na so wo oboase ete na Anglo Gold for ete ho asay so na wo oboase no to this level na ye wi asema boys ne nkasa the button no swa we will rise up against anybody any company any institution e say so e wo memo ha yes abaya bi de Sandra obeye adwuma ofie ha na yi wedi na akoy me pese musa sa abaya ne se wo pie frifie akọ adwuma wo kra wo kunu ba bia wo kọ wo pu adwuma ba bia wo fanse waduru fie no aya aka kire wo kunu wo ga se ni mu Sandra Sandra mu musa so ye den ofie na yi na di ajeta e den na kwa so executive theater ajeta wata de no we akhumesa Mumisado sa Sandra hwan say Dinamo say Esinam say hwan no mumisado say ya na opo adwuma baby offense waduru fie no ka kire ni kunu ajeta akhumesa wo be kame masem akhumesa get we pa eya me yasa igbedin so udin so akhumesa wo hey ya na fanko company limited obi ade be ko wo be kame masem na wunti na mbai oboase so somebody should tell that Sandra Esinam said Esinam no so he so oboase fo nom also a professional journalist aya wo kra ukunu baby aya ho nam wo yi laboni na aya wo kra ajeta akhumesa you mo bia jiji obi a wo krom ha wo ya ye ya dwi so man no ne ye pese ye ne yie enye nipa hwensu a wo monom wo oboase check nsuo no se boni anipa ye nyina ne se ne maame ne papa fi oboase ne ye yinse na oboase ne ye wo na oboase enti nsuo a onom wo oboase ne producer fa nsuo ne bra biom Captain Smart we ayenura pew just yesterday Patrosas audio was here sound was here moi we enura just
Jefa say midimafo ensuo we wonum sa so we midimafo kura be dey no betumi asaw yare obewu Captain Smart, the king of morning shows. Ensuo na wo hwe na ye nra pe pipe ye bie e wo boase eno no na wo tenkran e bie wa no sadai wo tenkran Sije de wi no ntimi njan no to an kwase asem sa wa domo wi tofi die na presenter se okrom ha wi tofi nkwa and then no ma so we gum or di wi tofi na mo be ka asem se den ya gino on mine ho ensu ani pa no mo oboase ni now wokọ ayi agrogold for baby omo tie na Ghana for Womuwo reverse osmosis AI powered machines womodi asoni womu nsuo no so eno na womonom di dware de no aduane edie but the ote oboase no ni nsuo na we he TV no so but fato so go yi mi free so na womu hu nsuo no yie esu obonom oboase ni it is a what oboase a Ghana water say on to be producing so biom e wo oboase adana wo he no e oboase so mo oboase no me number na 0208114990 me bobiom 0208114990 me producer number na 0244173118 0244173118 bia unso na twa video sane yensese ya na hwa de Asande ni. He is smart. He is unique. He is the best. I met a water researcher. But you catch them say the last thing I should ever do make Captain Smart say me pemenkwa they are ade ni kwese me ye bi da and say me ko be dey to go dem din so be dware opening captain yeah pako just smart we dey I say wo dey ja ko to fie pa sister ika we nso efe me so hwe na ne kura ma na nwura ngu ho baby opo e bia o na ko rehearsals ye nyina ye pon a ye ko rehearsals e wa so dem mo I Jacob say wo pon sometimes wo ko rehearsals ko ya sorry answer wa ba fie na che say ye nyina na kire say wo ko share baby na so captain say Esinam wo jimi a o ba be kire baby ku a aya oko ekwe ntwa makra